Ciudad de México, F. El índice de precios al consumidor, IPC, en el país subió 0.42% en septiembre frente al mes anterior, de modo que la inflación acumulada en los últimos 12 meses quedó en 5.02%, informó el INEGI. Según el reporte del Instituto Nacional de Estadística y Geografía, en el mismo mes de 2017 los datos aumentaron 0.31% mensual y 6.35% a tasa anual. El índice de precios subyacente, considerado un mejor parámetro para medir la carestía general debido a que elimina artículos de alta volatilidad en sus precios, avanzó 0.32% mensual y dejó la tasa anual en 3.67%. Señaló la institución en un comunicado. Mercancías y servicios. Dentro del subgrupo de bienes y servicios subyacentes, las mercancías aumentaron 0.38% y los servicios 0.26%, mes contra mes, alcanzando una tasa anual de 3.95% y de 3.38%, respectivamente. Al interior del índice de precios no subyacentes, los agropecuarios bajaron 0.21% respecto a agosto, y los energéticos y tarifas autorizadas por el gobierno aumentaron 1.40%. De este modo, la partida de no subyacentes avanzó 0.73% mes contra mes, dejando la tasa anual en 9.15%. La canasta básica. El índice de precios de la canasta básica, que incluye un centenar de productos de amplio consumo popular, marcó un alza mensual de 0.82% para quedar en un acumulado anual de 8.14%. El INEGI también anunció hoy que en agosto el índice de precios al productor, excluyendo el petróleo, aumentó 0.59% respecto a agosto, por lo que alcanzó una variación anual de 6.86%. La inflación en México cerró 2017 en 6.77%, su nivel más elevado desde 2000, un resultado motivado por el alza en el precio de los combustibles. Índice en alza. El país registró una inflación de 3.36% en 2016 y de 2.13% en 2015, la más baja de los últimos años. Los analistas pronostican que a lo largo de 2018 la inflación bajará paulatinamente, una vez absorbido el impacto del alza de las gasolinas tras la liberalización del sector el pasado año. A finales de 2018 se espera que la inflación esté cercana al 3%, la meta del Banco de México, Banxico. Slow.